Pi 31 di martsu anlu 1948, Adunarea Parlamentarã ali Republica Popularã Machidunia adusi decret ti protseslu ti natsionalizari. S-cljamã aestu an s-fac 60 di anj di ahurhearea a proceslui di natsionalizari. Oaspi tu emisia Scãnteaua nã easti domnul Mita Guda, un di reprezentantslji di familiili a curi lã eara loatã mari aveari. Doamne Guda, bunã dzuã shi ghini vinit tu Scãnteaua Armãneascã di adzã. Bunã dzuã shi ncljinãciunj multi la spectatorlji a voshtri, emisiili cari s-duc shi ma multsã armãnj li mutrescu emisiili, cãtse avem di istorie shi di tricutlu armãnamiljei. Adusit aminti cã dãdem noi shi informatsii di tricutlu a armãnamiljei. Aestã temã easti unã di atseali temi. Adusim aminti cã aestu an s-fac 60 di anj di cãndu ahurhi, di cãndu s-featsi procesul di natsionalizari. Voi tu atsel chiro earats tiniri, cãts anj aveats, tsi tsãnets minti, cum ahurhi atsel proces? Earam di 8 anj. Ficior di 8 anj, un ficior di 8 anj, cãt poati s-tsãnã minti, ma pot s-vã dzãc cãtse, atsea tsi s-featsi atumtsea, ninti di 60 di anj, nji pari cã tsi eara seara. Un njicu ficior di 8 anj tsi poati s-tsãnã minti, ili atsea tsi u vidzu s-hibã scriatã la oclji ca un cadur, s-u portsã bana tutã, nu s-agãrsheashti. Shi ashitsi cã tsi tsãn minti tuti tsi s-featsirã shi tsi pãtsãrã armãnamea atumtsea. Atsea tsi s-featsi la noi, s-featsi la armãnamea tutã. Tsi eara loatã tu atsel chiro? Voi dzãsit tu nchisitã a emisiei aestã cã tsi guvernul machidunescu, tu atsel chiro, adusi un decret cu cari va s-ia tutipãta di la mãrlji chihãiats cari tsãnea oi, cãpri, calj, yii tutipãta. Putem s-dzãtsem ndauã tsitati dit decretlu atsel, ti tsi statlu li loa, dzãsirã cã tsi s-spuni nuntru cã tsi eara dus la 31 di martsu shi la 1 april tahinima, lj-acãtsarã tuts cãshladz shi tuti mãndzãrli di pri tsãnea tutipãta lumea, dusirã comisiili di adrari natsionalizari. Tsi dzãsirã prota tu decretlu tsi adusirã? Cã tsi va s-ia tutipãta, cã tsi mãrlji chihãiats suntu speculantsã, adarã speculatsii cu lãna, cu laptili, cu njelji, a statlui nu-lj da tsiva di atsea, u talji tutipãta, statlu va s-hibã, cu un zbor, statlu va s-hibã ma bun nicuchir dicãt nicuchirlji cari eara pãnã atumtsea. Eu va s-vã spun prota cã tsi s-featsi la noi atsea dzuã anda eara natsionalizarea. Armãnjlji nu avea hãbari di aestã lucri, cã tsi va s-ia tutipãta. S-loarã, dzãtsem, s-loarã duchenj, s-loarã fãbrits, s-loarã locãri. Ma a curiva nu-lj gãtea tu minti cã tsi un stat poati s-ia tutipãta yii di la nicuchirlji, un lucru cari easti multu zori s-tsãnã. Nicuchirlu nu poati s-li tsãnã, a nu statlu s-tsãnã s-adarã un lucru cari nu s-fatsi. Ma tahinima la 1 april, la 1948, earam di 8 anj, la prota cãntari a cãcotslor, cum dzãtsea armãnjlji, ninti di hãryii, ahurhirã cãnjlji s-alatrã. Armãneshti cãnj, tuts armãnjlji tsãnea, tuts atselj cari tsãnea tutipãta, tsãnea bunj cãnj atumtsea, shi s-scularã aushlji, apreasirã foclu, dzãsirã cã cãnjlji alatrã, ma nu alatrã pi agrimi. Aeshti suntu oaminj shi nu suntu bunj oaminj. Aushlji shtea cãnjlji, elj alatrã pi bun om, ma alatrã pi oaminj nibunj. Nu suntu bunj oaminj, maca alatrã cãnjlji. Apreasirã foclu, deadi hãryia, tu apiritã, vinirã 19 di inshi. Cari eara oaminjlji cari vinirã atumtsea s-adarã natsionalizatsii? Ma multsã di atselj lji cunushtea a noshtri. Eara atselj cari tãlja leamni, atselj cari adra cãrãbuni, ili atselj cari ciucutea chetsãri. Vinirã, Aveam unã casã cari eara ti oaspits, aclo iu tsãneam sirli, tuts iu earam adunats, nã arcarã nafoarã. Noi intrarã nuntru shi li ahurhirã, li misurarã oili tuti, njei, cãpri, calji, eara ma largu, nu eara aclo iu eara oili, dusirã shi calji, lj-acãtsarã. A noshtri avea tu trei locuri atumtsea eara oi. Tu trei ugeacuri la trei mãndzeri, cum dzãtsea, shi lã bãgarã semnu a tutulor. Lã bãgarã cu aroshi. Li semnarã. Di tutã tutipãta cari u avea armãnjlji, lã alãsarã mash cãti 30 di oi shi cãti un cal. Ahãntu nã alãsarã a nauã, ahãntu lã alãsarã shi a tutulor nicuchirlji armãnj, shi alantsã tsi nu eara armãnj, ahãntu lãsã statlu. Nomlu eara cã tsi va s-ia pãnã di 400. Di 400 nghios nu ari ta s-ia, di 400 shi nsus va s-ia tutipãta. Ma aspartsã-lj tu atsel chiro, ta s-yinã pãnã di 400, atselj tsi nu avea 400, li bãga shi gãinjlji, shi cãnjlji, shi matsãli, ta s-adarã 400, ta s-poatã s-li ia. Aestu lucru nu putea s-pistipseascã armãnjlji cã tsi minduia cã tsi va s-toarnã. Easti vãrã grishealã mari, ma nu fu grishealã cã tsi li loarã shi aestu fu chirolu di bana armãnjlor di mardzinã, cãndu di istoria lor cu bana cari u avea bãnatã pãnã atumtsea, aoatsi s-dipisi la 1 di april 1948. Nu eara lishor lucru la armãnami atumtsea, cã tsi bãna di atsea, bãna mash di tutipãta, bãna di lapti, bãna di njelu cari lu vindea, bãna di lãna cari u vindea, atsea eara amintaticlu shi cu atsea, cu suti di anj ninti cu atsea bãna. Cã sh-lazlji cari lji tsãnea, cã tsi shtim cã tsi dit isturia armãnjlor, shi di chirolu a Vizantiiljei, shi di chirolu otomanã, shtim cã tsi armãnjlji sh-avea locurli a lor pit cãmpuri. Anda li chirurã cãmpurli, lã armasirã mash muntsãlj. Lã armasirã mash muntsãlj. Veara inshea tu munti, iarna s-dutsea tu arniu. S-dutsea tu arniu pi ningã mari, aclotsi iu nu ftsea iarnã multã. Putem s-dzãtsem cã tsi di bana cari u fãtsea armãnjlji tu atsel chiro, cara s-adrãm unã comparatsii shi cu alantsã cari bãna tu cãmpuri. Armãnjlji avea unã ma bunã banã. Bana lor, poati iarna eara unã greauã banã, ma veara, anda inshea tu muntsã, eara unã naima mushatã banã, cã tsi sh-cronicearlji dit isturii, shi di vizantitsã, shi ncoa di apoia di chirolu otoman, Imperia Otomanã, avem ahãntã isturii shi ahãntã tsi au semnatã cãlitori cari tritsea pi la armãnj shi cari vizita armãnjlji pit muntsã, cã tsi bãna unã ahãntu mushatã banã, cara s-adrãm unã comparatsii cu alanti populatsii tsi bãna tu cãmpuri, cã tsi eara alãxits, aruptsã nu avea, shi eara unã naima sãnãtoasã populatsii tu Balcani. Aestã banã armãnjlor s-dipiseashti la 1948. Dzãtsem cã tsi eara shi chihãiadzlji di Crushuva. Eara shi galiceanjlji cu atselj di Mavrova, atselj avea picurari shi avea unã altã turlii di banã, cã tsi picurarlji lj-avea cu platã. Grãmusteanjlji avea altã unã organizatsii cu tutiputa. Putem s-dzãtsem cã tsi naima aproapi organizatsia Fãlcãrli armãneshti, cari eara la grãmusteanj, eara naima aproapi cum suntu adzã tu Israel chibutsili. Cã tsi nu avea picurari clasic, cafi un picurar avea tsiva oi shi a lui. Chihãilu cari eara pi fãlcarea armãneascã shi avea gailelu di tuts, nu mash di taifa lui, shi di picurari, shi di fumeljli a lor. Dzãtsem cã tsi eara unã, cum dzãc tora, unã zadrugã. Ti atsea armãnjlji aclo iu bãna pit muntsã eara vizitats di atselj cãlitori shi l-avea iergu tuts. cãtse armãnj agiun nu avea. Avea multu ghiptu, cãtse cu calji s-dutsea la trãirari, atselj pit cãmpu cari avea multã mircheti, nu avea calj, trãira cu calji armãneshti. Transportul tu isturia di rimianj shi di vizantitsã, cari avem hroniceari di rimianj shi di vizantitsã cari au simnatã shi ma multã istorie di chirolu aestu otomanã, tsi eara aoatsi tu partea di Evropi, spun cã tsi transportul lu ftsea mash armãnjlji, cã tsi armãnjlji tsãnea yirghilats, multsã shi multsã cai. Tsãnea tut tãrgovia tsi cari s-dutsea prãmãteftsã, tsãnea cu lãna, cu chealea shi cu cashlu shi cu laptili. Ashitsi cã tsi avem, dzãtsem, dit istoria a noastrã armãneascã, tu nomurli di Imperia Otomanã, dzãtsi cã tsi s-apurã armãnjlji, nu poati s-lji cãrteascã canã. Avea privileghii. Shi pit cãmpuri s-dutsea shi pit muntsã, s-nu-lj cãrteascã canã shi lj-agiuta. Lj-agiuta Imperia Otomanã, cã tsi, cum dzãsh, cu calji, transportul lu ftsea tut, laptili, cashlu, cashcãvala shi ma multu lãna ti stranji. Armata atumtsea nu putea s-adarã mash di bãmbac, cã tsi stranjili di lãnã eara altu tsiva ti iarnã. Ti s-nã turnãm iarã pi procesul di natsionalizari tu familia voastrã. Dzãsit cã 19 di inshi vinirã acasã, vã scoasirã nafoarã shi ahurhirã s-adarã evidentsii ti tutã atsea tsi u avets. Cum continua dupã atsea proceslu, cãtse eara reactsiili, dzãtsem, a pãrintsãlor, a pãpãnjlor a voshtri? Treancu, aestã nu s-spuni, aestã ca di yis. U tsãn minti tutã, cã tsi multsã di armãnj atumtsea eara lãndzidzãrã shi multsã di cãhãrea murirã. Avurã shi cari eara cu represii mãri. Dzãtsem cã tsi multsã di chihãiadz bãturã, cã tsi nu mash tsi u loarã tu tiputa shi avearea, ma lã cãfta shi malãmã. Cã tsi shtim noi shi astã tutã dzua, cã tsi armãnjlji suntu shi elj ntr-oclji, cã tsi suntu oaminj cari tsãn malãma. Aestã easti psihologia alãntor cari nã mutrescu di naniparti. Aestã u pãrtsãrã shi armãnjlji la 48 anlu, multsã di armãnj dusirã hapsi, multsã di armãnj furã bãtuts shi dupã atsea multsã shi murirã. Eu vã dzãc cã tsi, shi di gudenjlji a noshtri, lali Nasi al Gud, cari eara chihãiesh, cari eara loati di fumealja di la Guda, 7000 shi nishti di oi, bãgarã tu pãrjinã, cã tsi lji cãfta malãma. Poati cã tsi avea shpiunj shi di a noshtri, shi di armãnj, cari dzãtsea cã tsi ari malãmã shi loasi malãma. Bãnã vãranu shi muri di atsea shi nu mash el, shi multsã altsã. Ashitsi cã tsi vrurã, nu vrurã armãnjlji, vini arada la 48 anlu shi la 49, s-acatsã s-lucreadzã loc, s-hibã agrari, cari tu bana lor nu avea faptã pute. Ti prota oarã, armãnjlji acãtsarã aratlu s-arã loclu, armãnili eara sturlu a casãljei. Tu istoria armãnjlor, cã tsi armãnili eara atseali cari u tsãnea fumealja. Bãrbatslji eara pi la tutiputã, ili pi la cãrvani, armãnili eara atseali cari u tsãnea casa, turtsea lãna, adra stranji, ti bãrbats mãtrea fumealja, lari, frimtari, ashtiptari, pitritseari, picurari, tiniramea dupã tsi nchisi la sculii. Bãrbatslji armãnj lu arcarã portul. Dzãtsem, shi cama tinirlji lu arcarã portul. Ma va s-videts shi di fotografiili adzã cari suntu la Grãmusteanj, cã tsi armãnili ãl tsãnurã nica 10 anj. Portul armãnescu nu lu arca. Avea unã zilipseari ti folclorlu shi ti limba lor. Shtim cãtse multsã di grãmusteanj, dupu tsi s-loarã oili, ancupãrarã locurli di la turtsãlj cari fudzea tu Turchii. Shi di la vãrgãrlji cari fudzea dit hori, s-dutsea tu cãsãbadz, armãnjlji li ancupãrarã. Va dzãcã vãrã tsi eara glar di li ancupãra locurli, aeshti s-dutsea tu cãsãbã shi elj li ancupãra locurli. Nu eara glari. Shtea cãtse ma s-ducã tu cãsãbadz, va s-adarã unã mari asimilatsii. Shi mini tsãn minti, dzãtsea, s-nu nã misticãm, s-nu neam tu cãsãbadz, cã aclo va nã chirem. Di atsea tricu multu chiro, ma di atsea iara nu ascãpãm. Spunets-nji desi avets informatsii ti atsea cãti capiti eara loati cu procesul di natsionalizari. La 1 di aprir, 1 aprir, la 1948, di la armãnj suntu loati pisti 200.000 di oi. Io tu Arhivlu Natsional a statului a nostru Machidunia, mash unu spisu cari lu aflai mini, di 124.000 di oi, 96.000 suntu armãneshti. Alanti suntu galiceanj shi atselj di Mavrova shi unã fumealji arbineshi. Putem s-dzãtsem cã tsi 80 la sutã di yia tutiputã tsi s-lo eara tutiputã armãneascã. Shi ti atsea tu nomlu di denatsionalizari, dzãsi cã va s-plãteascã 50 la sutã di cãt fatsi tinjia adzã, shi atseali 50 la sutã cari deadirã obvãrznitsi statlu ti 10 anj, li vindurã cu 50 la sutã lumea shi putem s-dzãtsem cã tsi formal denatsionalizatsii s-adrã, ma de facto denatsionalizatsii nu ari, cã tsi aestã fu mash arcari pulbiri ntr oclji armãnjlor, cã tsi s-adrã unã denatsionalizari, unã nindriptati, adzã dzãtsem cã tsi ea, nindriptatea s-featsi ndriptati, shi li plãtim. Di cãt u ftsea tutiputã, nu mash armãnjlor shi alãntor, mash cãti un cirec plãtirã. Dzãtsem cã tsi denatsionalizatsia poati fu bunã aclo tsi iu eara, iu s-turnarã locuri, iu s-turnarã casi, aclo iu s-turnarã duchenj, ma la tutiputã yii cari u avea armãnjlji, denatsionalizatsii nu avu. Fãlcãrli armãneshti la grãmusteanj, shtim cã tsi eara vãrã 15 di fãlcãri mãri. Armãnjlji di Crushuva, cari tsãnea multã tutiputã, suntu patru, tsintsi fumelj, cari eara shi elj deadun cu alantsã armãnj, mardzina di arãulu Vãrdar pãnã Ghiurghiulia. Shi alantsã patru, tsintsi mãri fumelj cari tsãnea tutiputã eara gãliceanj shi di Mavrova. Shi unã fumealji arbineshi. Doamne Guda, dzãsim cã anlu 48 s-featsi mari nindriptati cãtrã multi familii armãneshti, a curi lã eara loatã mari tutiputã, mari numir di tutiputã. Spunets-nji, tsi dupu 60 di anj di procesul di natsionalizari? Armãnjlji nu shidzurã cu mãnjli ncljisi, i s-ashteaptã, ca cum ashteaptã altsã, s-lã arucã di la Dumnidzã, ili s-lã da vãrã altã. Shtim cã tsi dupu natsionalizarea, armãnjlji shi armãnili nchisirã la sculii. Adzã avem nai ma marli procentu di intelectuali la etniili tuti tu Machidunii. Shi ti atsea pot s-dzãc cã tsi dupu 60 di anj, noi shtim cã tsi cu sculiili shi cu lucrul cari lu ftsea armãnjlji, him pirifanj, ma u chirum identitatea. Aestã fu nai ma marea nibuneatsã la armãnjlji, cã tsi nã misticãm shi u chirum identitetlu. Lucrul cari lu ftsea atumtsea armãnjlji. Nu s-arshuna di el, eara pirifanj. Shi dupu atsea sculiili cari bitisirã, Pri lucra armãnjlji eara avdzãts. Mash di cara s-asparsi, di cara cãdzu comunismul, di s-asparsi statlu aestu, di vini, di, dzãtsem, unã turlii di capitalism, armãnjlji nu ashtiptarã s-ducã vãrã s-lji da ti mãcari, ili s-caftã di la altu, ili s-ashteaptã di la Dumnidzã. Noi shtim cã tsi avem shi armãnj, shi adzã armãnj cu faculteturi, cari iara loarã oi, shi tsãn iara tutiputã, ma unã altã turlii di banã, nu ca atsea banã tsi u fãtsea pãpãnjlji a noshtri, suntu farmeri, cã nu s-arshuneadzã di lucrul tsi va-l facã. Dzãsit cã procesul di denatsionalizari eara bun ti atselj a curi lã eara turnat loclu, casili, obiecti, ma ti atselj a curi lã eara turnatã tutiputã, nu eara bun di speti cã nu eara pãltitã real. Desi avets informatsii, desi vãrã di familiili armãneshti s-giudicã la giudic? Avem, nu mash vãrã, ari multsã, nica suntu la giudicari cu statlu a nostru. Tsi va s-easã di aestã giudicari cu statlu, ma videm cã tsi di aestã analizã tsi adrãm shi cã tsi s-adusi ahtari nomlu, poati cã eara 80 la sutã armãneshti oi, shi ti atsea s-adrã un ahtari nom, ta s-treacã mash formal, a de facto denatsionalizari s-nu aibã. Nu him subiectivi, cã tsi analiza tsi u adrãm pãn tora spuni cã aestu lucru shi aestu nom s-adusi mash s-treacã di aradã, a nu s-pãlteascã. Tsi ma nclo? S-tsãnem limba shi s-tsãnem folclorlu a nostru armãnescu. Aestã lucri ma s-nu u adrãm, nu lipseashti s-avem nostalghii pi cupiili di oi shi pi bana tsi u fãtsea armãnjlji atumtsea. Tora, noi, cum dzãtsea shi tu dipisitã, armãnjlji tricusi, aushi pãnã bãna, tora s-li pascã atselj tsi li loarã oili, s-li pascã shi s-li aibã atselj. Armãnjlji s-acãtsarã di alti, di ma mintimeni lucri dicãt di bana tsi u fãtsea atumtsea. Noi videm cã tsi adzã tineretlu armãnescu, 90 la sutã nu shtiu limba armãneascã. Di njitslji ficiori pãnã la 8 anj, poati 5 la sutã u shtiu armãneasca limbã. Ti atsea, ma s-nu adarã statlu tsiva, armãnjlji singuri nu pot tsãnã limba. Shi nu mash statlu a nostru. Aestã s-fatsi shi tu alanti statuli. Shi tu Gãrtsii, shi tu Arbinishii, cum shi aoatsi la noi. Tu Vãrgãrii, dzãtsem cã tsi easti unã mnatã di armãnj ptsãnj, ma aclo iu suntu armãnjlji, adzã tu Balcani, ma s-nu adarã statili tsiva, limba noastrã cheari. Nu putem s-dzãtsem noi cã va u tsãnem limba. Noi avem 15 di anj, 17 di anj avem sculii facultativã. Tsi s-cheamã atsea facultativã? Atsea nu easti sculii. Shi ficiorlji di la aestã sculii, di la facultativã, nu shtiu armãneashti s-aibã comunicatsii. El shtii s-ghivãseascã, a nu shtii tsi easti atsea tsi u ghivãseashti. Ashitsi cã tsi chirolu nu lucreadzã ti noi. Doamne Guda, voi hits un di protslji activishti cari ahurhi s-alumtã ti avigljari shi nintari a limbãljei armãneascã, afarã armãneascã. Spunets-nji, cum u videts voi perspectiva a armãnamiljei shi tsi lipseashti s-adarã ta s-nu chearã armãnamea? Eu, cum dzãsh, armãnjlji singuri nu va s-poatã s-adarã aestã. Ma s-nu s-alãxeascã nomurli di la stat. S-avem participantsã la guvernu, la parlamentu, armãnj a noshtri, ma armãnj cari va s-alumtã ti cauza armãneascã, ti identitetlu armãnescu, ti folclorlu shi limba. Ma anda dzãtsem folclorlu, easti unã furtii mari di cultura noastrã. Shi anda zburãm ti limba, shtits cã tsi nu easti lishor ta s-tsãnã limba adzã, fãrã sculii, fãrã sculii primarã, fãrã sculii di mesi shi fãrã oaminj cu facultet di dascalj. Noi nu putem s-adrãm limba, cu dascalj di unã stãmãnã, ili cu armãnj cari u zburãscu limba popularã la armãnamea. Aestã lucri ma s-nu s-bagã la numuri shi la institutsiili di stat, statlu a nostru s-aibã grijã di aestã. Noi va s-nã alumtãm, statlu s-u ia tu mãnã lucrul aestu, atumtsea limba va s-toarnã. Cã limba armãneascã easti multu ngrãpsitã. Tu isturia noastrã, poati pãpãnjlji a noshtri nu adrarã tsiva, ma un lucru tsi adrarã bun, armasi multã literaturã ngrãpsitã pi limba armãneascã. Ashi cã limba poati s-toarnã, ma lipseashti statlu cu nomurli shi cu finantsiili di stat.